Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Naghahanap ako, Kuya Nems, katong sa istoryahan ta. Naghahanap ako kay video na pwedeng mahiling sa full footage. Paluway-luway ako po, Kuya Nems, kang ano digdi. Tagarin na mati ko nagfi-feedback. Okay na po, Kuya, salamaton po. Kaso bago, nagsusurat ako kay pang Arly News ko and then at the same time pang Barata alas 5. May nahiling akong Barata dyan sa Metro Manila, partikular na dyan sa aeropuerto baga, ining na iya. May sarong tiga-apod na, so duman baga sa paghalimbawa ngayon kamo Big 4, kamo maglaog sa sarong sa mga airport. Kay po na ipairarom so tigtsak po bagaan bagahe. Saro kayang OTS officer an ining Office of Transportation Security. Ang nadakop Kuya Nems na tiglaog sang imot itong nasa $300 na kinuha mismo sa wallet kan papahaling Chinese na pasahero. And ang sabi digdi sa Barata na nahiling ko, sabi man digdi kay ni MIAA, ining Manila International Airport Authority Officer in Charge Brian Ko. Nahiling kaya duman sa CCTV na ano po digdi itong di ko sure kung naka-bundle na siya or naka-tiglagan kiso uso bagay na sa lastiko baga tigbuburubudan iya na kwarta. Tiglaog niya Kuya Nem sa ngimot niya tapos may kapot siyang tubig. Nag-try pa siyang mag-inom kitubig. Tanganing maitago itong kwartang ito. Sabi duman sa nabasa ko, bako da po ini ang primerong pagkakataon, primerong insidente na may mga OTS personnel dyan. Ang talagang imbelto sa harabasan duman sa mga belongings kan mga traveler. It's either local, mga Filipino iyan, or ang mostly, ang mga nabibiktima da ka ini, mga international traveler, papalaog asin papaluwas, digdi po sa Pilipinas. Gari lang Kuya Nes, kasi sabi ni Christopher, ni Senador Christopher Bongo, ang sitwasyon ngayang ini, malala na ngayon. Kita man sana nagtatao ki rason para maraot ang imahe kan mga Pilipino. Although, ang syempre kung iisipon, baka uman yan magre-reflect sa Filipino as a whole. Pero syempre, itong turistang ito, itong dayuhan na ito, pag mauli duman sa iyang nasyon, marabos naman kan, gari naman kita ka-Anarabia, na an explanation duman, an paliwanag, ang mga Filipino ngaya, arog kayo, dahil sa salang gibo, kan sarong ginibo, salang gawi, kan sarong Pilipino, niyaon po dyan sa Manila International Airport. Kaso dahil pa initig pa pangaranan dahil may mga gigibuhon pa daapong mga mga investigasyon para mahiling kun inibang personang inian may mga may kahurot or may kasabwat po duman sa pigibo ninda ang mga arog kaining mga insidente. Pero may nabasa ako duman na inindang mga OTS personnel na bako lang inian primerong pagkakataon na may arog kaining insidente. Kaso itong sugary management pigtatago ini Kuya Nems. Pero may mga nagbulgar ka ini. Dahil syempre, nagtatrabaho kay Matanos, tapos itong mga kairibanan mo, nadamay kan sa imong salanggibo. Kaya antabayan po nito sa mga Barata, mga tod-tod lang na alas 5 nin pagkahapon. Maantabayan po nito ang full detail. Kaya na insidente na naman dyan sa Manila International Airport. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa tuyang DCGB News Online. Sabi ni Sir Mark Aquino, Bicol, Labo, Camarines Norte po. Sabi na ni Ma'am Mary Ann Bermejo, hi Ma'am Angel, good noon po, watching from Tamauyan, Legazpi City. May dakol pa dyan Ma'am Mary Ann ang nagbibisita sa dakulang ni Mama Mary. Kang panahon baga na nagpupuon pa lang itong mga aktibidad kan Bulkan Mayo.
Nakapasyarman kami dyan ni Dalindi tapos ni Joshua James Bino. Naghiling man kami kan gayo, kan Mayon Volcano. Itong sumay nagbubulos baga lalo pagbanggi. Pero di ko daw ngaya sure kung ngunyan na syempre pirang bulan na po baga nakakalihis. Tada ko saro yan sa mga pigpapasyaran, ining suda ko lang revolta dyan sa may tamaoyan. Para duman mo mahiling so perfect cone kang Mayon Volcano at the same time pagkabanggi po baga, mahiling mo duman subanaag. And happy birthday man po sa gabos ng sisilibarkan sa inang mga kumpliano na napagkalda. September 21, 2023. Naramduman ko so nagba-birthday ngunyan. May paborito siya dyan na sarong SWAT personnel. Sabi na sa kuya, kung di da siya tigbati kay happy birthday. Duman po sa mga naglalakaw-lakaw sa mall, bukas pa po itong AgriFest. So fair po kan Department of Trade and Industry dyan po yan sa Ayala Malls, Legazpi sa ground floor. Pwede po kamong magbisita dyan. Pwede kamong makabakal nin mga produktong hali sa mga lokal na parao matadigdi. It's either processed on unprocessed products. Ano po kan mga gulayon, pwede kamong makabakal dyan sa hababang kantidad. Bararatong kantidad and fresh pa po yan. Hali yan mismo sa mga tanuman kaining mga saraday na parao matadigdi. Yan po paagikan na Department of Trade and Industry. Kanganing matabangan man ini mga micro, small and medium enterprises. Sagod po sinda dyan sa September 23, 2023. Aldaw po yan nin Sabad. Ano pa man Kuya Nems? Ang nakaibaran ko po sa Radyo Technical, si Kuya Nems Flora, niya po sa ITC Jerome Martinez. And kulibat ko po pala, nagsend sa Kuya kay picture si Kapitan Randy Velasco ang Barangay Ilaw. So, so huhurunan ta last time ni the VP, itong medyo baha dyan, medyo halangkaw ang tubig, and baka umaray ang parong dyan sa may parte kan na sagpo. Na ini Kuya Nems na marana ito dahil ta nagkaigwa ng paghururon itong council kan Barangay Sagpon and Ilawod, Daraga Engineering Office, and then ining Daraga National High School. Kasubago nagsend sa Kuya si Kapitan Randy Velasco ki picture, sabi sa Kuya ipaabot ko ito kay VP Henry. Kaya maray na pagkauto dyan sa mga taga Barangay Ilawod, headed by Kapitan Tondi Velasco. Antabayin na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bomba COP. Ako po sa nung nakaibahan, ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate